hinuot-muotan kamo. Ano ring pamanggi kan sa tuyang kagurangnan, sarong pagpreparar asin sarong pag-antisipar kan maabot na pagpasakit niya. Ani Eucharistia na itinao sa tuya kan banggi na siya pinapasaluiban, simbolo o sakramento kan pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Sa pagselebrar niya kan Paskwa kan mga Hudiyo, tinauan niya ini nin bagong kahulugan. Puungon niyan siya ang korderong iaatang, ang kordero na nagpapara kan kasalan kan kinaban. Ini ang sakong hawak, ini ang sakong dugo. Si Kristo ang satong sa Pasko inatang. Ang Eucharistia na inapod niya tong agape, sarong bangkete nin pagkamuot. Sa pagselebrar kan bangketing ini, kita nakikisumaro bako sana sa kagurangnan, kundi siring man sa satuyang kapwa miyembro sa hawak ni Kristo. Sa pagtaon niya to kan tanda nin katuninungan, inilugod magintunay na tanda kan satuyang pagkamuot sa rambang miyembro kan simbahan. Ang satupong misa kolensyon selebrada ngunyan, panginginotan kan sa tong ginagalangan na kura paroko, si Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Oh
asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kaguranan ka, ang pagkamot kan Dios, asin na pagkasumaro ka na Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong Espiritu. Matugang kay bakan sa tuyang mga kapupadi, kay pa ang mga disipulos, asin kita bilang sarong komunidad, nagkakapiripon mo niyan, tanganing ipagselebrar ang tulong mahalagang pangyayari sa satuyang buhay bilang mga Kristiyano, enot ang pagmukna ang sakramento ng Eucharistia, ikadua ang pagmukna ang sakramento ni na pagpadi, asin ikatulo ang pagpromulga kan katugunan ni Jesus, ang bagong tugon ng pagkamuot sa kapwa, siring na kung paano siya namuot sa satuya sa paagikan sa paagikan regalo ng paglilingkod o ministeryo. Sa tuyang girumdumon ang mga karahayan na ininigkapanan sa satuyang buhay, asin kung paano niya ito maipapadagos sa paagikan paglingkod niya to sa tuang kapwa. Matugang puntahan sa tuong makasalan, ang magkanib kitang magselebrar ang mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa iyong mga tugang, na nagkasala ako nin mapuri, sa isip, sa kataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, maguring sala ako. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Iglesia Sin Santos, asin sa iyong mga tugang, na ako'y pamibi sa kurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan. Darawon kita sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Inoong
O Diyos, namimibi kami, warasan sa mong nakikisumaro kanurog ka banal na pamanggi, bago nagdusay kan sa diri sa kagadanan, nagwalat sa simbahan sa gudpaman, kan bagong sakripisyo, asin bangkete kan sayang pagkamuo, tanganing gikan sa urog kadakulang misteryo, magsakdo kami kang kapanawan ng pagkamo tasin buhay. Uli Kesu Kristo ang kaguranan niya mo sa imong aki, na kay ba mong nabubuhay at sinaghade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Kan panahon ni Kristo, ang mga Hudiyo nagselebrar kan Passover o pag-agi siring sa kinaugalian. Sarong kordero ang binubuno asin may dakulang pamanggi sa laog kan sa indang paghali sa Ehipto, kung sa insinda nagin uripon. Sagod ngunyan, ini sa inda pang ginigibo, susog sa tradisyon kan mga Hudiyo. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Duman sa daga nin Ehipto, an kagurangnan nagsabi ki Moises asin ki Aaron, an bulan na ini para sa Indo, iyo an enot sa gabos na bulan. Sabihan nindo an bilog na banwaan nin Israel, sa ikasampulong aldaw kan bulan na ini, lambang saro, kumuanin kordero para sa lambang pamilya. Kun an pamilya sadit, malata dai makakaubos nin sarong kordero. An lalaki makiayon sa kataid niyang harong, susog sa bilang kan mga tao. Dapat na maisihan ngo na an kayang makakanin lambang saro, tanganing mabilang kun pera katawo an maninigo para sa sarong kordero. An kordero kaipuhan na daing digta, lalaki na may 100 taon na. Kuahon ini sa mga karnero o sa mga kanding. Laoman sagkod sa ikakag-apat na aldaw kan bulan. Pagkahapon kan aldaw na iyan, bunoon kun tiripon na an bilog na banwaan nin Israel. An dugo sa indang kuahon, ilahid sa duwang poste, asin sa itaas kan pintuan, kan harong na sa indang pinagkakakanan. Sa bangging iyan, kakanon na ang laman na inasal sa kabayo. Kakanon kaiba ang tinapay na daing levadura, asin mga duot na mapait. Arog kamo kaini magkakan, may bugkos sa habayan, may sandalyas sa bitis, may sugkod sa kamot. Kakanon na madali, taiyo ini ang pagkaagi nin kagurangnan. Sa bangging iyan, malibot ako sa daga nin Ehipto. Gagadunon ko ang gabos na panganay sa daga nin Ehipto. Tawo asin hayop, asin sa kuyang papadusahan ang gabos na mga anito sa Ehipto. Ako ang kagurangnan. Ang dugo magiging tanda sa mga harong na sa indang pinag-eerokan. Kung mahiling ko ang dugo, lilihisan ko kamo, asin makakaligtas kamo sa maraot na padusa na sakong ipapadara sa Ehipto. An aldaw na ini, girumdumon nindo, asin ipaglihi, siring sa pintakasi nin kagurangnan. Gigibohon nindo an aldaw na ini, bilang pintakasi sa God paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang simbag po sa tong aawiton.
Paano akong makakabalos sa kagurangnan, kan sa iyang pagkamarahayon sa kuya? Sa kong iitaasan kalis nin kaligtasan, aapodon ko ang ngaran nin kagurangnan. Sa kong kalis nin bendisyon, Iyuhan pag ako kadugo nin kagurangnan. magayon sa mata nin kagurangnan, an kagadanan nin sa iyang mga banal. Surugoon mo ako kagurangnan, surugoon mo, hinubad mo ang nakakagapos sako. Sa kong kalis nin bendisyon, Iyuhan pag ako kadugo nin kagurangnan. madulot ako nin atang bilang pasalamat, aapudon ko ang ngaran nin kagurangnan, uutubon ko ang sakong panuga sa kagurangnan, sa atubang kan bilog niyang banwaan. Sa kong kalis nin bendisyon, Iyuhan pag ako kadugo nin kagurangnan. Sa kong kalis nin bendisyon, Iyuhan pag ako kadugo nin kagurangnan. Sa lambang selebrasyon kan Eukaristiya, sa tuyang ginigurumdum ang pagkagadanin sa tuyang kagurangnan, ang sa tuyang misteryo paskwal na inatang nin Diyos, tangani na kita iligtas sa kauripnan kan kasalan. Ang selebrasyon kan Kristiyanong pag-agi, maginlugod sa rong paagi nin pasasalamat, asin pag-umaw sa Diyos na nagligtas kan sa tuyang mga kamagurangan, asin sa tuya manahali sa kauripnan nin kasalan, pasiring sa kaligtasan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Inako ko hali sa kagurangnan, an itinukdo ko sa indo. Nakanbanggi na siya pinasaluiban, kinuan ni Jesus na kagurangnan ang tinapay, nagpasalamat, binaak asin nagsabi, ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Gibuhan nindo ini sa pagrumdum sako. Siring man pakapamanggi, kinuha ang kalis asin nagsabi, ang kalis na ini, iyo ang bagong tipan nin sakuyang dugo. Ang lambang pag-inom nindo di kaini, gibuhon nindo sa pagrumdum sako. Kaya lambang pagkakanindo kan tinapay na ini, asin pag-inom kan kalis na ini, ipinagrurukyaw nindo ang kagadanan nin kagurangnan, sagkod na siya bumalik. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Siring kan pagkaon
kinakaupo sa indong pagkaminuotan kamo siringan pagkamuot ko sa indong magtulog itinakaupo sa indong pagkaminuotan kamo siringan pagkamuot ko sa indong An kagurangan mapa sa Indo. asin sa imo Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Murawayan sa imo kagurangan. Bago kan piyesta, kan Pasko, aram ni Jesus na uminabot na an sa iyang oras na malipat siya sa kinaabana ini pasiring sa Ama. Namutan niya ang mga sadiri niyang nasa kinaaban, sagkod sa katapusan namutan niya sinda. Kan nagpapamanggi kan ikabugtak na kan Diablo sa puso ni Judas na aki ni Simon Iscariote na ipasaluib siya. Aram na ang gabos itinao sa iya kan Ama sa iyang mga kamot asin hali sa Dios siya nagluwas asin duman sa Dios mapuli. Nagbuhat siya hali sa lamesa asin hinuba an manto. Nagkuha siya nin tuwalya asin nagtapis. Dangan nagpalis nin tubig sa palanggana asin nagpuon paghugas kan mga bitis kan mga disipulos. Ipinapahid ang tuwalya na tapis niya. Kaya nagdulok si Simon Pedro asin nagsabi ini sa iya, "Kagurangnan, ika mahugas kan sakong mga bitis." Nagsimbag si Jesus, "Ang sakuyang ginigibo da imo pasabot ngunyan, alagad magigi mata ka pakatapos." Nagsabi sa iya si Pedro, "Da ika sagkod no arinman mahugas kan sakong mga bitis." Nagsimbag sa iya si Jesus, "Kung dai ta ka hugasan, mayo ka sa kong kairasan." Nagsabi sa iya si Simon Pedro, "Kagurangnan, bako sana ang sakong mga bitis, kundi man ang mga kamot sa kapayo." Nagsabi sa iya si Jesus, "An nakaparigos na, dai nagkakaipo maghugas, kundi kan mga bitis, ta siya lubos na malinig. Kamuman malinig na, alagad bako gabos." Aram niya kung si Isay ang pasaluib sa iya, kaya nagsabi siya, "Bako kamu gabos malinig." Kan mahugasan na niya ang sa indang mga bitis, mas nagsulot na siya na ang sa iyang mga gubing, asin makabalik na sa lamesa. Nagsabi sa inda, "Nasasabutan nindo ang sinabi ko sa indo, kamo nag-aapod sako, maestro, asin kagurangnan, asin tama ang sa indong pagsabi, ta iyan ako. Kaya kung ako naghugas kan sa indong mga bitis, ako nakagurangnan asin maestro, kamo man dapat magpahinaw-hanawan kan mga bitis. Halimbawa, ang itinaog ko sa indo, tanganing kung ano ang ginibo ko sa indo man nagibuhon." Maray na bareta kan sa tung kagurangnan. Umaw sa imo Kristo. Matungkaw po. Mga tugang sa pagkapadi, urugnaan sa tuyang bisitang padi na taga-digdiman sana si Father Kids del Parto, ang mga katuwang na padi sa parokya, Father June Nabo,
Father Pepe Pimentel, as in Father Tix Infante, mga apostoles na yaon sa tuyang ngunyan, mga lay ministers, both Eucharistic and ministers of the Word, mga iba pang mga ministro na uyang ngunyan, asin gabos po na mga disipulos ning kagurangnan. Kita po iyan. Ngunyan po iyoan pinakahuring aldaw kan panahonin Kwaresma, asin kapinunan man kan banal na triduo, tulong mga banal na aldaw sa satuyang pag-andam sa pagselebrar kan Pasko ning pagkabuhay liwat. Tulong anibersaryo ang satuyang pinagroromdom ngunyan, enot ang anibersaryo kang enot na misa kan pinag-instituir ning kagurangnan ang sakramento ng Eucharistia. Ang ikadua, iyong anibersaryo kan pagmukna kan banal na orden o pagkapadi. Tanganing ang misa maging dagos-dagos kay puhanan ang sakramento nin pag-orden. Tanganing padagos na ipahayag sa satuya gabos an kapatawaran ning kagurangnan asin ang pagpapahayag kan sa iyang mga banal na natataramon. Asin ang ikatulo, siyempre ang anibersaryo kan pagpromulgar ning kagurangnan kan sa iyang bagong tugon ning pagkamuot. Kamutan mo an sa imong kapwa, siring kan pagkamuot kusa sa imo. Igwa po ning libro na ang titulo The Stole and the Towel, Istola asin tuwalya, na nagsasummarize kan eksperyensya kan sarong obispo na ang pangaran Tony Bellio, sarong Italian, na nagadan sa cancer kan edad siya 58. Asin saro sa mga Holy Thursday, siguro saro sa pinakahuling Holy Thursday niya sa iyang diocese, naggibo siya kang pastoral letter sa iyang mga padi sa diocese, sa iyang diocese, asin sa inda sindang pinagpagirumdom manunungod kan istola asin tuwalya. Sabi niya, ang istola, itong pinagsusulot kan padi sa pagseselebrar niya kan Santa Misa, iyan nga ang simbolo kan pakisumaro nindo ki Kristo sa Eucharistia. So, every time a priest wears the stole, he unites himself with Christ. Aro po kayan kahalaga because iyan simbolo man kan otoridad ni Kristo. Ang sarong padi nakakapag-celebrar kan mga sakramento up to the extent that he is commissioned and sent by Christ. Kaya iyan ang sa iyang pakikisumaro kay Kristo. Asin ang ikaduwang simbolo, iyo ang tuwalya. Sabi kang obispo, ini ang simbolo kan pakisumaro nindo sa katauhan, sa paagi kan paglilingkod. Every time you wear the towel, you are being united with humanity in service. So napakahalaga po ining duwang bagay na ini sa buhay kan sarong padi. Hinghulita siya inaapod na makisumaro kay Kristo aro aldaw, asin makisumaro sa katauhan bilang tagapaglingkod.
Ngunyan sa tuyang pinagseselebrar ang sakramento kang ang pagmukna kan sakramento ning Eucharistia. Kaya ining aldaw na ini ina masasabi tang kapiestahan kang istola asintualya. Iyan ang nangungurog na masimbolo na mahihiling nyato sa liturhiya. Piyesta kan pagkamuot asin piyesta kan paglilingkod. Asing nga nabanggi sa tuyang pinagseselebrar ang gabos na ini. And although permi kitang nagseselebrar kang Eucharistia or aldaw, definitely every Sunday, alagad naiba ang bangging ini ninhulita sa tuyang pinagrorumdom ang dakulang regalong ini ning kagurangnan. Asin ang kahulugan kaini sa konteksto kan pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ning kagurangnan. Ini anya nasa laog kang tridoong ni mga mahal na araw na sa tuyang aagihan. Asin ikadua, kita nagseselebrar kan regalo kan ministeryo. Kaya bako lang kita pinagbiyayaan ngunyan na aldaw, tinatawan kita kang leksyon kung paano niya to itatawan sa tuyang sadiri, sa satuyang kapwa, asin sa lambang saro. No? How as gifted persons we can give ourselves to other and for each other. Sa enot na pagbasa sa tuyang nahinunyog ang istorya manunungod sa Exodo, ang Pasko, sarong tradisyon. Asin sa ikaduang pagbasa, pinagsaysay man sa tuya ang mapapadapit sa huring pamanggi. Asin sa Ebanghelyo, pinaghinanyog nato ang madramang account manunungod sa huring banggi na kaiba kan mga apostoles ang kagurangnan, asin ang kaguranan ang sa iyang mga apostoles. Sa tuyang maobserbaran na sa Ebanghelyo ni San Juan, dahil sinabi ni Jesus ang mga tataramo na itinatao ko ang sakuyang hawak asin dugo. Mayo yung mention kayan. In fact, it's all about the washing of feet. No? Sisay ang nagbanggit kang manunungod sa pagtao kang hawak asin pagdulot kang hawak asin dugo. Ang nagbanggit po kayan iyo si San Pablo, pero bako si Kristo. Dahil nga ni pinagbanggit na Jesus, maski ang tataramo na Eucharistia. Pero bako po ining masasabi niya tong omission o paghali. No? Mahiling ta maski sa istorya kan paghugas kan mga bitis. Ang nasa likod ka ini ang espiritu o ang Eucharistia. In fact, sabi kayan, the story of the washing of the feet is the story of the Eucharist. No? And in fact, explains the Eucharist. Ang paghugas kan mga bitis, istorya kan Eucharistia, as in fact, nagpapaliwanag, mapapadapit sa Eucharistia. Masasabutan niya to ninlubos ang Eucharistia sa paagi kan mga gestures, sa paagi kang akto nin paghugas nin mga bitis. And in fact, as in iniman nagtutukdo sa tuya kung paano kita maging tunay na Eucharistia. Sa paghugas ni Jesus kan mga bitis kan sayang mga apostoles, si Jesus in fact nagsasabi, ini ang sakong hawak,
ini ang sakong dugo. Gibuhan nindo ini sa pagrumdum sa sako. While Jesus is washing the disciples' feet, He is also, in fact, offering His body. Imagine, humbling Himself before the apostles. Is that not giving one's body in service and even offering His blood? And then, pagkatapos kayan sinabi ni Jesus, do this in memory of me. Gibuhan nindo ini sa pagrumdum sa sakuya. Namumutan matugang digdi sa kinaban kadakol na paaginin paglilingkod. You name it, we have our ways of showing our love for others by service. Pero ang satuyang hapot, are we doing this in memory of Jesus? Ano daw ini ginigibuta sa pagrumdum sa ginibo ning kagurangnan? Ang magiging iba po is our motivation for which we perform even the most noblest act of love. Diyan po mag-iibaga, boss. Kaya siguro sa mga aldaw na ini, sa tuyang pagrupurupan ini, ano ang sa tuyang konsepto kan paglingkod? And ano ang nasa likod kan sa tuyang paglilingkod? Ngunya ng mga panahon, parte kan sa tuyang buhay bilang komunidad, iyo an political exercise. So gabos gusto maglingkod. Pero sana lalo pang magrarong ang motibasyon ta sa paglilingkod. Yan ang kapahaan ta sa mga panahon ngunyan. While there are many people who wants to serve, to engage or to enter into public service, pero ano ang quality of service so far na itinataon ninda? Apparently or externally, nauugma kita na may mga taong naglilingkod. Pero arin daw ang nangingigbabaw. Paglilingkod na ang motivation makasadiri o paglilingkod na makadiyos. Kaya yun ang satuyang hahanapon bilang mga kalidades, napakahalagang kalidad. Kita bilang Katoliko, napakahalaga na hanapon ta si mga Katolikong leader na tunay na maglilingkod sa Espiritu ni Kristo. Sa Espiritu kan sa tuyang kagurangnan. Alagad, napakahalaga at this point na dahi tayo paghanapon sa iba, kundi hanapon ta muna yan sa satuyang sadiri. Before we can demand this quality of service from others, but how is our quality of service? Paano kita naglilingkod sa satuyang kapwa? Ano na daw kita sa paglipas ng panahon, nasasabutan taon-taon na pinagsasabi sa tuya ni Jesus every time na nagse-celebrate kita kan paghugas kan bitis kan mga apostoles. So mahiling ta na sa liturhiya, we are acting out the gospel that we have just read. And we need to act it out, to feel it, and to let the experience of seeing it happen touch our lives. Kaya bako lang ining simpleng like a play o a drama na pigre-enacta every year, but to impress upon us and to let that experience become part of our lives. Siguro kung nahiling nindo po ang retrato kang Last Supper na pinagibo ni Leonardo da Vinci, maobserbaran ta po na ang mga apostoles layaon lang sa one side kang table. Unlike kung kita nagkakarakan, usually nakapalibot, or sa other side, igwang
tuturukaw. Kaya tano ta data empty ang other row of the table. Baka ang agaro ang picture kaya itong maparetrato sinda nagabos mahiling. Takon duman ka magtukaw day ka talaga mahiling. Pero anhapot is why is it empty? Ano ta mayo duman sa balyong nagturukaw? Ang interpretasyon kan artist na naggibo ka ini iyo na tanganing kadakol pangayang espasyo para sa iba na magbali sa mga grupo kang apostoles. So kita, although ini ang mga pinagkanigo na maging apostoles, alagad sa tunay na buhay, gabos kita inaapudan ng kagurangnan na maging apostoles. Maging parte kang pagselebrar kang Eucharistia, maging parte kan karakanan, maging parte kan karakanan na kung saan kita nakikirahas kay Jesus sa iyang buhay, sa iyang tinapay, na inihiras niya to sa Eucharistia, na hiniras niya sa tuya sa paagi kan Eucharistia. Ini ang dahilan kung may space pa. Maybe that space is reserved for you. Pero iniimbitaran ka, pero dahil man kita nagrarani, dahil nagsisimbag, dahil nagkukumunyon, no rin daw kita makumunyon. Dahil po pwedeng maging excuse ang pandemic na daig na kita magkumunyon. Nagbabalik na po kita sa normal. Kaya try to consider receiving communion, but not just to be a part of the file or of the queue, kundi na kita maging maninigo man sa pag-ako kay Jesus sa banal na komunyon. Kaya namumuta ng mga tugang sa satuyang pagtiripon ngunyan, dua ang invitasyon, napakahalagang invitasyon ni Jesus, enot na kita makisumaro sa iya sa Eucharistia, asin ikadua na kita makisumaro sa iyang ministeryo ning paglilingkod. Asin sa paagi kiyan, tunay kitang nakikisumaro kay Kristo. Amen. Kadakol na nagahapot, maski nangani si Simon Pedro, kung takno ta kinakaipuhan na hanawan panin kagurangnan ang gitis kan sa iyang mga apostoles. Si Jesus mismo ang nagtaonin simbag sa hapot na ini. Tinatawan ta kamo nin sarong aarogan kung ano ang dapat mindong gibuhon. Ang paghanaw kan mga bisita sarong trabaho kan pinakanguhod na miyembro kan pamilya. Si Hesus Kristo na minimidbid na kagurangnan asin pamayo, iyo an enot na nagtaonin halimbawa para sa paglingkod na nag-aako kan trabaho para sa buhay kan pamilya. Ang siring na paglingkod, iyo man ang gigibuhon niya to para sa pagkabuhay kan simbahan. Thank
mga bitis, kamu man dapat magparawan-awan, galing maaraman kan kabos, kamo disipulos ko. Nakadawkan sa indong mga bitis, asin nagsabi sa inda, kining halimbawa itinatao ko sa indong. Itinatao ko sa indong, magkaminuutan kamo, siringkan pagkamuot ko sa indong. Mabuang na ikaw mahanaw, nahanaw kan sa buyang mga bitis, si Jesus nagsimba.
sa pamilya nin banwa. Kan banggi bago siya magadan, sa Jesus nagpamanggi kaibaan sa iyang mga disipulos. Kitang tiripon ngunyan sa paggirumdom kan huring pamanggi. Ibanantas si Jesus asin mamibi sa Ama para sa gabos niya tong pangangaipo. Ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa kinaban, magigiyahan sa urok kararom na pakasabot, kan lubos na pagkamuot, asin paglingkod ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an may mga kapangyarihan sa kinaban, makasabot kan espiritu kan sakripisyo ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga sinusugotan kan demonyo, mapakusog kan halimbawa ni Kristo sa iyang pagkamaimbod sa Ama. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magtalubo kita sa pagpahiling sa satuyang aroaldaw na pamuhay-buhay kan pagkamuot ni Kristo sa Eukaristiya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang sakrifisyo kan Eukaristiya, magwaras sa mga gadan kan buhay na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Ama, nagdudulo kami sa imo, asin nagdulot kan samuyang mga pangangaipo sa kapakumbabaan, susog sa pagkamot kan Eukaristiya, asin pagkamanit matinao kan aki mo, samuyang padi, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw ang gabos, asin isusunod po niya to ang pagdulot kan Santo Olyo asin Krisma. Ngunyan po idudulot po ang mga alay sa 40 para sa Kwaresma na sa tuyang itatao sa mga pangangaipo kan sa tuyang mga tugang na dukha. Kasubagong aga, kaibahan ang mga kapadian asin ang banwaan nin Diyos, si Moy Reverendissimo Rolando Octavos Joven Tria Terona, OCD, DD, ang satong arsobispo, pinagkonsagra kan banal na Krisma, asin nagbendisyon kan olyo para sa mga may helang. Ngunya nabanggi, sa tuyang inaako ang Krisma asin olyo, digdi sa tuyang parokya, para gamiton sa mga selebrasyon kan banal na sakramento nin simbahan sa mga maabot na aldaw sa taon na ini. Ang olyo ginagamit sa olyo sa may helang asin ang Krisma ginagamit sa pagbunyag, pagkumpil asin pag-orden nin padi. Ang Santo Olyo para sa mga may helang. Lugod ang mga may helang na lahidan kaning Santo Olyo, makamati kan pagkaherak ni Kristo asin kan sayang nakakaligtas na pagkamuot sa hawak asin sa kalag. Pag umawon ang Diyos sagkod paman. Ang Krisma.
An Christmas. Sa paagi kan paglahid kay ning Krisma, lugod ang mga aki asin adulto na bunyagan asin kumpilon, asin man ang padi na ordinahan, makamate ning Diyos non na regalo kan banal na Espiritu. Pag umawon ang Diyos sagkod pa man. Pwede na pong idulot ang mga atap.
Magpamibi ka mamatugang, tanganin na sa ko asin sa idong atang, makumandugod kan Diyos, amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, warasan sa mo na maninigong makisumaro kaining mga misteryo, na sa lambang pagrumdum kaining sakripisyong siniselebrar, nahahaman ang gawi kan pagtubos sa mo, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigosin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay sin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkuran na padi, sa pagtugdas kan forma nindani na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sa diri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo, na magdulot kaini sa pagrumdom sa iya. Pagkinakanmi an sa iyang laman, sakripisyo, ani dinudulot para sa mo. Kami napapakusog asin pag iniinom mi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kaya maugayon na Ama, kaming nakikimahirak sa imo, nagpapamibi asin nagahagad, uli kay Jesu-Kristong aki mo sa mong kagurangnan. Na akuon mo, asin bendisyonan, ining mga balaog, ining mga atang, ining mga banal na sakripisyo na mayong kakundian. Na enot idinulot mi sa imo para sa banal mong katolikong simbahan, papagkanigua, mapatuninong mo siya, mabantayan, matipon asin mahadean sa bilog na kinaban. Kaibakan surugoon mong si Francisco na sa mong papa, asin kan obispo ming si Rolando, patin kang gabos na nag-aataman, susog sa katutuuhan, kan katoliko asin apostolikong pagtubod. Girumduma kagurangnan an mga surugoon mo. Asin ang gabos na yaon digdi, na ang pagtubod midbid mo, asin ang debosyon ara mo. Para sa inda nagdudulot kami sa imo, siring na sinda nagdudulot sa imo kaining sakripisyo ning pag-umaw. Para sa inda man sana, asin para sa gabos nindang katuod. Para sa pagtubos kan sa indang makalag, para sa paglaom kan sa indang kaligtasan asin karahayan. Sindang nag-uutob kan mga panuga ninda sa imo, Diyos na daing katapusan, buhay asin totoo.
sa pagpapakinabang asin magalang na pagrumdom, enot kan mamuraway na Maria, danay na Birhen, ina kan Dios asin kagurangnan mismong sa Jesu Kristo. Siringman ki San Jose, esposo kan iyuman sa nang Birhen, asin kan sa imong mga santos, apostoles, asin martires, ki Pedro, asin Pablo, Andres, Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon, asin Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan asin Pablo, Cosme asin Damian, asin kan kabus mo ang mga santos, huli kan sa endang mga merito asin pamibi, itugot mong pakusugon kami kantabang kan sa imong pagsurog sa gabos na bagay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kaining dulot niya mo bilang mga surugoon mo, siring man kan bilog mong pamilya, namimibi kami kagurangnan, na magayagaya mong akuon, asin husayon mo an sa mong mga aldaw, sa imong katuninungan. Dangan haawason mo kami sa daing tapos na padusa, asin pagbot mo na kami makabilang sa katiripunan kan sa imong mga pinili. Namimibi kami, O Diyos, na sa gabos na bagay, ining mga dulot papagkanigoon mong bendisyonan, midbidon, parigunon, gibuhon na maninigo asin mauyunan, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan aki mong urog na namumuutan sa mong kagurangnan sa Jesu Kristo. Bago kan aldaw kan pasyon, nagako siya ning tinapay sa mga banal asin mahal niyang kamot. Asin initaas ang mga mata sa langit, pasiring sa imo, Diyos Ama niyang makakamhan. Pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaak, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pag-ako niya kaining mahalagang kalis, sa mga banal asin mahal niyang kamot, pagpasalamat giraray sa imo, nagbindisyon, tinao sa mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubod. Pagkaganan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo. Pinapahayag sa
Kagurangnan, kami na sa imong mga surugoon, siring man ang banal mong banwaan. Ginigurumdum ang palada na pasyon, ang pagkabuhay liwat sa magadan, asin man ang mamuraway na pagsakat sa langit, kaniyuman sa ng Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan. Nagdudulot sa imong maliwanagon na kamahalan, ale sa mga balaog mong itinao, ining osyang dalisay, osyang banal, osyang daing digta, banal na tinapay nin buhay na daing kasagkuran, asin kalis nin danay na kaligtasan. Lilingya ini kan maugay, asin matiwasay mong lalawgon, asin ako ang banal na sakripisyo, daing digtang osya, siring na pinapagkanig mong maako, ang mga atang kan surugon mong suripot na si Abel, asin ang sakripisyo kan sa mong patriarka na si Abraham, asin ang idinulot sa imo, kan urog halang kaumong padi na si Melchizedek. Nakikimahera kaming nagpapamibi sa imo, Diyos, na makakamhan pagbuot mong ini, darahon kan mga kamot kan mga banal mong anghel, na sinanglitan mong altar, sa tubang kan Diyos non mong kamahalan, tanganin kaming nagpapakinabang, kan urog ka banal na hawak kasindugo kan sa imong aki, sa pakikisumaro sa altar na ini. Anas mapano man lugod kang gabos na langit no na bendisyon asin grasya. Irumdumaman kagurangnan, mga tugang niya mong gadaan, na enot sa mo, may tanda nin pagtubod, asin naguturog sa katuninungan. Nag-aarang kami kagurangnan, asinda sinanggabos, nagpapaingalo kay Kristo, at awan mo nin lugar, nin kaginawahan, liwanag asin katuninungan, o kay Kristo, nasa mong kagurangnan. Kami man mga surugoon mong parakasala, naglalaom sa dakula mong pagkamayrakon, kapagkanigon mong matawan ning kairasan, sa pag-iriba kan mga banal mong apostoles asin martires, Juan, Esteban, Mateas, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Aquida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, asin gabos mong mga santos, namimibi kami, akuon mo kami sa saimong pag-iriba, ika na daing nagtitimbang ning mga merito, kundi bulanos na nagbabaras kan kapatawaran. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asim pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Nagawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan magmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, are pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrarohan kamo kan tanda ning katuninungan. His Spirit. Uyan, kordero kan Diyos, uy nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog puan ka, boss. Mamibig kita. Diyos na makakamhan, warasan sa mo na siring na binago kami kan pamanggikan sa imong aki sa panahon na ini. Magkaniguman kaming mapasukan bagay na nagdadanay. Siya na nabubuhay at sinaghage sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Isusunod po niya to ang paglipat kan Santissimo Sacramento. Maluhod puan ka, boss.
kinakbang agayon katapusan. Ngunyan, naglaog na po kita sa pinakaselensyong panahon. Ang gabos po, Tonino, maski po sa laog kan simba.